kasi tayo. Ito guys, yung asan namin guys. Bibi. Bibi ko. Bibi namin. Bibi ko yan. Bunjo yan. Ayan guys, mayaman namin siya dito guys. Baby baby. Guys. Bunjo. Wait lang guys. Kami guys. Kami guys. Baby ko. Yung sa kaysa memen. Ito guys, hindi siya nangangagat guys. Alam nyo guys, parang gwardiya to sa amin kasi. Kasi pag may dada guys, tas di niya kilala, tatahulan nyo guys. Baby na, kahit natutulog siya guys, magigising siya. Kasi guys, pag may dumadaan na hindi niya kilala, tatahulan guys. Hanggat di pa nakakalagpas guys. Tatahulan niya lang. Baby na. Mahal namin to guys. Kaso namin maganda. Comment na kayo guys kung maganda to guys. Tsaka pa like na lang guys. Tsaka follow. Share na lang din guys. Baby